بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, الفصل الرابع, ункъабилеб фаслуялде щун хӀежалъул бицулеб бакӀалъул, في ترتيب الأعمال الظاهرة, загьириял гӀамалазул тартибалъулъ жиб бугеб. Ал-Имаму Гъазалияс гьаниб бицулеб бу, рукъуса кин къватӀивахъилев, авалалдаса ахиралде щвезегӀан хӀеж кин гьабилев абун. من أول السفر إلى الرجوع إلى الوطن, сафаралъул авалалдасан ватӀаналде нахъвуссизегӀан щиб гъов чияс гьабилеб абун. Гьелъ нижер насихӀат бу ИхӀя цӀализе рес гьечӀев чияс, Мухтасарул ИхӀя цӀалунгӀаги жинца гьеб лъугӀизабейин абун, ще, хӀакъикъаталда гьелъулъ кӀудияб баракат букӀиналъе. وهي 10 جمل, гьеб бугила 10 жумла, 10 жуха. الأولى, тӀуцебесеб. في السنن, суннатазулъ жиб бугеб, من أول الخروج إلى السفر, тӀуцебе сафаралде вахъиялдасан, إلى الإحرام, ихӀрамалде щвезегӀан жиб бугеб. وهي ثمانية, гьебги микьго жо буго. Щиб гьебин абунани, التوبة, тавбу. ХӀежалде улев чияс тавбу абизе ккеларищха? Ще, жив вукӀиналъе гӀоло хӀакъикъаталда Аллагьас кӀуду гьабураб бакӀалде, Аллагьас тӀад лъураб фарз жинца бурхизе улевлъун. ورد المظالم, гьединанго жинца зулмаби нахъруссизари, зулмаби нахъруссизари. Ай, гӀадамазул ккураб хӀакъ батанани, гьеб хӀакъ жинца гъозухъе нахъбуссун кье. وإقضاء الديون, гьединанго налъаби тӀуразариги, жив вукӀине хӀежалде жив улаго вацӀцӀадавлъун, жинда лъангутӀиялъ сапаралъ жив нахъвуссизе вугищ гьечӀищ, хасго цебе заманаялъ нухда чанго гъачагъалги ратулеб, ва гьединанго чанго чи нухда цинги хвезеги хулев вукӀарав. ونفقة من يمونه, гьединанго жинца нафакъа кьезе кколев чиясул нафакъаги те гъос. Ракъуца хулел лъималги, херал эбел-эменги тун, гьанже жив фарз бурхизе ине кколев вуго абун айин абуларелъидал, гъозиеги нафакъа те. ورد الودائع, жиндихъе цӀунизе кьурал жал ругунани, гьел вадаигӀалги нахъ руссун жинца кье. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца гьеб кьуна къурайшазул мушрикуназул вадаигӀал цӀунизе кьурал жал мушрикал рукӀигун цадахъ, кин бусурбанчияс бусурбанчиясул гъо кьелареб. وأن يكون ما يستصحبه حلالا, гьединанго жинца цадахъ бусулеб жоги хӀалалаб букӀи буг. Гьелъ буцӀцӀи кӀванагӀан хӀалалаб букӀи щейин абунани, ХӀалалаб боцӀуца гьабураб гӀибадат жиб букӀула хӀалалаб, макъбулаб, Аллагьас жиб къабул гьабулеблъун. إن الله طيب, хӀадисазда хъвавухъе, Аллагь вугила вацӀцӀадав, لا يقبل إلا طيبا, бацӀцӀадаб гурони Аллагьас къабул гьабуларин абун. ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ккола, жинца ижараялъе кколеб хӀайван бугунани, живго бетӀергьанав гурев, жинца дов ижараялъе доб босулев чиясда бицине бугила щиб жинца гъолда лъезе бугеб гьир абун. Гурищха, босулеб буго гъос гъосухъа живго рекӀкӀизейин абун, дувас гӀебеде вачӀулев стенкаги гъолалъун. Данде ккелищха, хвезабун гъобгиха. Цинги машина бачулев вугони, жакъа машинаялъул гьебха, щиб гъос гъолда баччилеб. Цинги, амма живго бетӀергьанавлъун вукӀине варани бичун босулеб бугунани, къуватаб босилила гъосго барахщичӀогуще, къапилабилъидал цере цадахъ унел рукӀарал, цинги жив-жив чи улев вукӀичӀо къапилаби. Гьелъул къапилаялъе ав сабаблъун проблема, мушкилатал ккечӀого рукӀине, нахъа хутӀун гьадин додин гъодин гъожал ккечӀого рукӀин. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Жеги-жеги васиятги гъос хъван тезе ккола, васият. Щай нилъеда лъаларелъидал, нилъ нахъ руссилищ, руссиларищин абун. Васият, кинабниги жо нахъ буссизабизеги тӀубазабизеги кӀвечӀоги букӀизе бегьула чиясда. Гьеб мехалъ гъос васият хъвазе ккола, кидаго васият хъвайги лъикӀаб жо буго. Гьеб васиятги цин-цин жиб букӀула тӀадаблъун, цин-цин жиб букӀула хӀарамаблъун, цинги цин-цин жиб букӀула мубахӀаблъун, цин-цин жиб букӀула васият карагьаталдалъун жиб бугеб. Гьебги лъазе кколеб жо буго, ще, херал чагӀаз гӀемер цӀехула. ТӀадаб кида букӀулеб? ТӀадаб букӀула инсанасда тӀад хӀакъ бугунани, حق شرعي لله تعالى, Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ, мисалалъе босани закат. БахъичӀого бугеб закат бугунани цо чиясда тӀад, гъос хъвала, яги хӀежалде инчӀого рокъов вугев чи вуго, хӀеж бугони тӀад бугеб гъоб хъвала, гъолда релълъарал цогидал хӀукъукъал, цинги Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел хӀукъукъал. Гьеб хъвай тӀадаб буго. Гьединанго гӀадамал лъимаде кьезе бугеб хӀакъ бугунани, вадигӀат нилъеца бицараб яги налъиеце цогидаб, гьеб чияс хъван букӀи, гьебги тӀадаб буго, ще гъов чи хвана, чияр хӀакъ гьурудахъ инчӀого букӀиз хъваз ккеларищха? Жакъа гӀадамал руго миллионал налъуде русулел, щибго хъвай-хъвагӀай гьечӀеб, ургъел гъозиеги гьечӀеб, гьедин жо бегьулар. ХӀарамаб кида букӀулеб? Васиятха хӀарамаб букӀула шаргӀалъ хӀарам гьабураб жоялдалъун бугунани. БичӀчӀулеб гури, мисалалъе босани, цояс хъвадулеб буго васияталда жив хвараб махалъ, жив хвараб махалъ нуецайила ракӀчучиялъе гъуреб, цинги рачӀарал гӀадамазе цо 100-100 грамм биччайин абун. Бевли? Бевларо. Гьев васият битлъинабизе бугеви? ГьечӀо, цо-цояз абул гъосила васияталан хъван бугилан. Васияталани гъос жагьилчияс гӀемер жо хъван батула, гъос хъванщинаб жо чӀагояз лъай бугез битлъинабизе кколевила? Кколаро, шаргӀалде мухалафа бугеб жо, бокьараб хъвай гъос гъуба гъо битлъинабизе ихтияр гьечӀо, ще, цинги لا طاعة لمخلوق مع معصية الخالق. Аллагьасе гӀасилъигун цадахъ махлукъаталъе мутӀигӀлъи гьечӀила, хасго хварав махлукъат вугони вообще-го. Гьебги лъазе ккола. Яги хъалияби рикьин, яги букӀди ругеб бакӀалда цояс хъван батулеб буго, калияна, лъейин гъуба нагалъун къватӀиса вачӀарав чи вугони бухӀизейилан бевлиле? Бевлар, яги Мальборо, гьеце цогидаб букьаравха, шаргӀалда данде кколеб букӀине ккола васияталда хъвараб жо, гьечӀунани, لا تنفذ, гьеб битлъинабуларо, гьеб буго Ибну ХӀажарица ТухӀфатул МухӀтажалда хъвалебги, гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. МубахӀаб кинабго букӀулеб? Цинги мубахӀаб буго, цинги жинца жиндир гьудул-гьалмагъасе цо жо бихьизаби, цинги яги бечедав чиясе, гӀелмуялдалъун, лъикӀлъиялдалъун сифат гьавичӀо бегьула. Амма лъикӀаб буго, суннатаб буго, хъвале васият пуланав лъикӀа рахъалде, Аллагьасукьа хӀинкъаразе, варагӀ бугезе, такъва бугезе гурищха? Гьеб лъикӀаб буго. Гьединанго карагьаталдалъунги васият бегьуларо. Карагьаталдалъун гьабураб васиятги хӀакъикъаталда гьебги билълъинабулар. ЦохӀо хӀарамалдайин абун ккезе бегьуларо. Карагьатаб жо бугунани, гьебги билълъинабуларо, гьебги билълъинабизе гьечӀо, щай карагьатаб жоги беццарареб гурелъидал вугеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Цинги васият хъвадулеб буго фискъуялъул агьлуялъе, кечӀ-бакъаналъул агьлуялъе, гурищха, я гьецӀ цогидалъе, цинги азарго батӀа-батӀияб цо кьурди-хъарт гьавулеб бакӀалда, мисалалъе босани, цо щивани ихтилат-кеп, гӀадамал ракӀарулеб бакӀалда къачӀа-кӀатӀа гьабейин васият хъвадулев вугос, бегьилихъале? Бегьулар, гьецӀ цогида карагьаталъе букӀараб мисал бачех. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколев. Гьанже васият нагагьлъун хъвана чияс. Васият хъвараб махалъ гъолдаса нахъ вуссизе бегьулищ гъо? Бегьула. Мисалалъе босани, цуяс васият гьабун букӀун батани, дир васият гьаб буго гьаб мина фуланав чиясе пуланаб жоялъейин абун, гъосул цинги пикру хисана хвезегӀан, гъолдаса нахъ вуссизе бегьула. Гъос абила, дица дир васият хвезабуна, яги дун гьелдаса вуссанайин абун. Яги гъос гъо бихьизабураб мина ватан цогидасе кьуна яги биччан гьедав гьабуна, гьеб махалъги гъо васият хола гурищха? Гьелъул магӀна кколаро, васият хъвана, цинги цӀидасан гъо хисизабизеги бегьуларо, цинги гъода хъвазеги бегьуларо абун. Вакъфу цо жо буго, васият цоги жо буго. Гьеб кӀиялдаго гьоркьоб батӀалъи лъазе ккола нилъеда. Хадубехун, الثانية, кӀиабилеб. Доб 10 жумлаялъул хӀежалде улев чияс цинги жиб, цинги гьабулеб. التماس رفيق صالح ينتفع بدينه. Жинца жиндиего гьалмагъ ккве вуго лъикӀав, жинца жиндир диналдалъун пайда босулев. Гьаниб абичӀо ал-Имаму Гъазалияс بماله, жиндир гӀарцудалъунин абун. Абуравила? Я, абуна بدينه, ще, дин гьечӀеб бакӀалда баракат букӀунгутӀиялъ. Гьелъ ИхӀяалда хъвалеб буго цӀакъ рагӀаби: إن نسيه ذكره. Гьебго жо Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул ХӀикамалдаги буго, гьудул-гьалмагъ вукӀизе кколев чиясе, إن نسيه, жинда Аллагь кӀочани, ذكره, жинда Аллагь рекӀеде щвезавулев, ذكره، وإن ذكر, гьанжила гъосда Аллагь рекӀеде щун вугони, أعانه, гъосие кумек гьабулев гъов хӀузур даимлъиялъе. Нагагьлъун гъов цӀулъанани, гъов къвакӀизавулевги сапаралъ гӀемер жо дандчӀвалелъида хӀинкъун вугонан, ле, вас, мун хӀинкъуге, гурищха, الله معنا, Аллагь нилъгун цадахъ вуго, щиб дур цӀулъи, гьединищ бихьинчи вукӀулев цо дагь яхӀ бижизавулев, гурищха? Гъосда гурелъун цӀадудаса рохи ракӀарун гӀудулев, асда гурелъаро цӀуяв вугони щиб гьабилеб, кидал дуре хӀежалде щулеб? Цинги жив гӀажизлъанани, وإن عجز قواه, жив гӀажизлъани жив къуват гьавулевги вукӀизе кколев гъовха. Жинца рокъоса къватӀиве улаго гьудул-гьалмагъзабаздехун къо лъикӀ гьавила жинца абун, أستودع الله, دينك, яги жамгӀ бугунани دينكم, нижеца нужер дин Аллагьасухъе цӀунизе кьулев вугун абун, ай кьулев вуго абун. Цинги ха, дур динха, أستودع الله دينك, гьудуласдехун абулев вугони цуясдехун, дур дин Аллагьасухъе цӀунизе кьулев вуго, وأمانتك, дур аманатги, وخواتيم عملك, дур цинги ха, цинги гӀамалазул ахиргиха, ай ахир цинги Аллагьас дур битӀун ккезабегин абулеб дугӀа ккола гьеб, гъодин абилил. Къиса буцуяс сапаралъ улаго, угьрив лъимер вугел чӀужуялда абула, жинцайила дур угьрив вугел лъимер Аллагьасухъе аманат гьабун кьунинав. Гъов нахъвуссун вачӀиналде, гъов нахъвуссун вачӀиналде гъой гӀадан хун ятула. Хун ятула. Угьрив лъимерги юкъарай гъой мадугьаласда бихьулев вукӀула хабадас гӀаде цо нур гӀадинасеб жо. Щибдай киндай цӀехедал жо гьабидал бухъула гъов, гъоб бухъидал гъоб угьрив вугел лъимер чӀаго батула. ЧӀаго батула. Хадуб абула, гъосила гъоб лъимер, угьрив бугеб лъимер гурунани, гъой чӀужу аманат гьаюн кьуникӀичӀила, чӀужуги кьуникӀарани, чӀужуги Аллагь цӀунилайилан гурищ вугеб? Гьелъ дугӀаялда бараб жо гӀемер букӀула. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀарав сафаралъ ине букӀидал жинца абулевлъун, фи хӀифзиллагьи ва канафигьи, Аллагьасул цӀуниялъулъила, заввадакаллагьу битакъва, Аллагьас мун цӀикӀкӀизавеги Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъунин абун. Цинги, ва гъафара занбака, дур мунагьги Аллагьас чурагин абун. Ва гъафара занбака ва важжагьака лил хайри айнама кунта, кив мун вугониги Аллагьас мун лъикӀлъиялдеги вуссизавегин абун. Цинги гӀарабалъ лъалев гьечӀунани, магӀарулалъги абизе бегьунгутӀи гьечӀо, щайин абунани гьадинал дугӀаби, цинги магӀна бичӀчӀулев гьечӀунани, магӀна бичӀчӀулев духъа магӀарулалъ абиялъулго асар цӀикӀкӀараб букӀула. Хадубехун, ас-салисату, лъабабилеб, ан юсаллия къаблал хуруджи, рокъуса къватӀив вахъизегӀан, ракагӀатайни, кӀиго ракагӀат байбу гьаб ккола, сапаралъ улаго чияс балеб кӀиго ракагӀат, хӀеж батӀалъи гьечӀо, букьараб цогидаб жо батӀалъи гьечӀо, якърау фигьима, жинца гьеб кӀиялъулъго цӀалила, Къул я айюгьал кафирун, гьеб цӀалила. ТӀоцебесеб ракагӀаталъул сураялъе, кӀиабилелъул цӀалила ва къул, цинги Къул гьуваллагьу ахӀад, Къул гьуваллагьу ахӀад цӀалил, кӀиабилеб ракагӀаталъ. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, Къул я айюгьал кафирун лъалеб гьечӀунани, гъос лъалеб цӀале. Щайин абунани, Къул я айюгьал кафируналъул цӀазе кколеб бакӀалъул чияс гъос цӀачӀунани, хӀакъикъаталда чи бокьун цӀанани куфруялде улев. Бокьун цӀанани. Щай гурелъидал, Къул я айюгьал кафирун, ла аъбуду, дица лагълъи гьабуларо, ла цӀачӀунани, ла аъбудуилан цӀалулев вугони, агӀазаналлагь. Дица лагълъи гьабизего гьабулев, нуеца лагълъи гьабулев хъанчазел магӀна бачӀо. Гьелъ гъодинаб бакӀалъулъ мухӀканлъи букӀизе ккола. МухӀканлъи гьечӀев чияс гъоди-гъодинал сураби цӀаличӀо тараб буго, лъикӀаб буго жинда лъалеб, живги лъалеб, Къул гьуваллагьу ахӀад, Аллагьус самад, гьеласа лъикӀаб жо щибго гьечӀо. Гьаниб нижее ишара гьабизе букӀаралдасан ккола. Дагъистаналъул агьлу Къуръан хӀифз гьабиялъул рахъалъ гӀарабазда данде ккун цодал нахъе ккаралу. Нуеца абизе бегьила, ва нилъер гьаниб первое место цуяс ккун гьав гьабуна, дов гьабуна, щиб гьабуниги, гӀарабазул цо рукъу жанив, рукъзал руго щуго хӀафиз жанив вугевгих. Ункъо вугевги, лъабго вугевги, эбел хӀафиз вугев, ясал хӀафизал ругелги ру. Цинги жиб-жиб жоялъул агьлу букӀула, дов хӀафизас нилъер цӀалиялда дир ишкал гьечӀо, амма дов нилъер хӀафизасухъеги гьавун хӀафиз гурев, гьаниве кӀанцӀана Къуръаналъул бакьулъе цо халатал жал цӀализе лъугьана, нахъа жамагӀаткун ошибаться гьавуна, довехун цӀалана, ошибаться гьавуна, сура цӀали суннатаб жо буго, амма дов сура мекъи-мекъиги цӀалун как хвезаби щиб бугеб? Я. Гьелъ имамас цӀалулеб жо букӀине ккола мухӀкан, лъалеб гьечӀунани, Къуръан лъе цебе кӀудияв гӀадинасеб, гурищха, бихьулеб духъан, я живго хӀафиз вукӀуге, я Къуръан цебе лъуге, я ЛавхӀул МахӀфуз бихьуге асда, кисанахун хас бусилеб, я бетӀералда гуреб, я рекӀелъ гуреб, я тӀехьалда гуреб, я ЛавхӀул МахӀфуз гуреб, кисан гъосго бусилеб? Гьелъ гьабулеб жоялъулъ магӀна букӀине ккола. Нижеда чанги молодёжь рихьула, гьаниса дураса гъол жал цӀалулел, лъазего лъаларел, цӀаялъулъги рукӀула ошибкаби, къаялъулъги рукӀула ошибкаби, постоянно повторение мать учения абухъе, постоянно гъосго гьабулеб гьечӀелъа хӀафизас гӀадинан. ХӀакъикъаталда хӀифз чиясул даимго хутӀизе кканани, жиб-жиб къуялъе хӀафизас, цинги муридас вирдал гӀадинан, жиб-жиб къуялъ щущу жуз цӀализе ккола, щущу жуз. Гьеб ккола къагӀида, гьеб нижеда бицана, нижее дарс кьулев вукӀарав Къуръан хӀифз гьабурав васас, щущу жуз бугила цӀализе ккола хӀафизас кӀучечӀого букӀин. Авила хӀафиз вугин абула, цо кидайлаго Къуръан авалдас ахиралде щвезегӀан цӀалун цо-цо сурабиги лъан, гьоркьор лъабго-ункъо сонги ула, щиб хадуда лъалеб абураб мехалъ гъов факъирасда лъалеб жо батуларо ще, жиб-жиб къоялъ щущу, цинги ха жуз киб ас цӀалулеб, шазилиялъул нус-нус вирд гьавун цинги бажаруларо асха. Асулгуни хӀафиз вукӀинаро гури, я. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, нилъеда джип бачизе лъалареб мехалъ, Приора баче, Приораги баче лъалареб мехалъ, Ака баче, Акаги баче лъалев гьечӀони, велосипед баче, велосипед бачаравги гьевги гӀакъилав вугури, я, гьевги гӀакъилав. Гьелъул магӀна кколаро, цинги Къуръаналда жаниб гьедин бугин абураб магӀна, Къуръан кинабго Аллагьасул калам буго, жиб-жиб сураялъул жиндир-жиндир хаслъиги буго, хасго Къул гьуваллагьу ахӀад абула лъабго, Суратул Ихлас, цинги тӀубараб Къуръаналъе щулеб кири щулин абунги ругоха рачӀарал риваятал. Цинги рачӀарал риваятал. Гьебги лъазе ккола. Щенеца вавулеб щегорелъидал, нахъа ругел чагӀазул как хвехунгутӀиялъул ургъел букӀине ккола чияс. Ургъелха. Жинца цӀалулел чӀухӀизарурал сурабазул гуро, гӀадамаз щибин абилеб, цого-цо сура цӀалулеб бугонин абун, гӀадамазулъа хӀинкъуге нуж, Аллагьасулъа хӀинкъа, нахъа ругел чагӀазул хулел каказухъаги хӀинкъа. Гьеб къиямасеб къоялъ дур бетӀер бухулеб жо гурищха? Цинги дуца ще фуланаб сура цӀаличӀебилан дуда жо абуларо абуни, нуецаги абиларищха, бетӀанла гьаб гурони лъалароанха, лъалеб дица цӀала. Молодец, идила абили гури? Я. فإذا فرغ رفع يديه. Жив цинги лъугӀидал гъов как бан, сафаралъул кӀиго ракагӀат жинца квер борхила. وقال, жинцаги абила: اللهم أنت الصاحب في السفر, БетӀанла, мун вугилаха гьалмагъ сафаралъулъ. وأنت الخليفة في الأهل, мун вугила жинца хъизан-агьлуялъе нахъе тулевги, في المال, боцӀулъ, والأهل, агьлуялъулъ, والولد, лъималазулъ, ай, васасулъ, والأصحاب, гьудул-гьалмагъзабазулъ, احفظنا وإياهم, БетӀанла, дуца нижги гьелги цӀуне, من كل آفة وعاهة, кинабниги балагьалдасанги фасалъиялдасанги. ГӀагьат, гьеб ккола фасалъи тӀаде бачӀулеб, гьелдасан цӀунейин абун. الرابعة, ункъабилеб, إذا حصل على باب الدار, гьанже муцӀикӀалтӀе щведал, قال, цинги жинца абила: بسم الله وبالله والله أكبر абун. Аллагьасул цӀаралдалъун абун, وبالله, Аллагьасдалъун, والله أكبر, توكلت على الله, Аллагьасде таваккал тӀамун, ولا حول ولا قوة إلا بالله, квешлъиялдаса руссизе хӀалги, лъикӀлъи гьабизе къуватги гьечӀо Аллагьасдалъун гурого. رب أعوذ بك أن أضل أو أضل. БетӀанла, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, цинги дун къусиялдасан, цинги, ай, жинца къусизариялдасан яги жив къусиялдасан. Хадубехун, أو أزل أو أزل, яги жинца хъущтӀизариялдасан, яги жив хъущтӀиялдасан, أو أظلم أو أظلم, яги жинца зулму гьабиялдасан, яги жинда зулму гьабиялдасан. Хадубги гъос абила: أو أجهل أو يجهل علي, яги цинги жинца цоги чиясде жагьиллъи гьабиялдасан, яги жиндие цинги жагьиллъи гьабиялдасан, гъодинан цинги жинца дугӀа абилин. الخامسة, щуабилеб, في الركوب, рекӀиялъулъ буго. Гьаб рекӀиялда лъугьинегӀан цебе, нижеда рекӀедаса уларо коммунистал заманиялъ армиялде чи улаго, цинги цо-цояз кӀиго цӀадуда гьоркьосан виччалаан гъох, гӀадат. Гурищ бугеб? Гъодинал гьага-гьагал гӀадатал руго гӀадамаз гьарулел, цинги цо жагьил чияс байбихьараб гъоб хадур ругес суннатлъун ккураб. Гурищха, нилъ балагьизе ккола, кин гъоб бугеб тӀухьдуза ругищ, гъодинал жал гьечӀищ тӀухьдуза, я цӀаял гуро, я прыжокал гуро, я кӀанцӀи гуро, я цогидаб гуро, тӀухьдуза хъвараб къагӀида батӀияб. الخامسة, щуабилеб, في الركوب, рекӀиялъулъ буго. Ай, цинги машина жакъасеб къуя цере варанаби, чуял, цинги жиб-жиб заман халабун. فإذا ركب الدابة, варанида гъов рекӀида яги чуялда рекӀулеб жоялда, قال, жинца абила: بسم الله وبالله, цинги والله أكبر, цебего гӀадинан, توكلت على الله، حسبي الله, Аллагь гӀелила жиндие цӀуна-къуниялъе, سبحان الذي سخر لنا هذا, гьев Аллагь жинца гӀицӀ гьавула жиндие гьечӀел мекъиял сифаталсан, гьединав Аллагь жинца нижее мутӀигӀ гьабурав, هذا, гьаб, ай гьаб мутӀигӀ гьабураб, وما كنا له مقرنين, нижги рукӀичӀел, ай Аллагьасе мутӀигӀ гьабун букӀичӀеванани гьелда хӀалкӀулеллъун, وإنا إلى ربنا لمنقلبون, нижги нижер БетӀергьанасде руссулел руго абун. ХӀакъикъаталда Аллагьас инсанасе мутӀигӀ гьавун букӀичӀанани, нилъеда щибго бажарулароан. Нуца халабе, Давуд гӀалайгьиссаламасе махх Аллагьас мутӀигӀ гьавун букӀан бокьухъе букӀун досул хъатикьда. Нилъееги Аллагьас дов мутӀигӀ гьавун буго, досие гӀадин гьабичӀониги газа сваркайин абун буго, жибго сваркайин абун буго, бокьу-бокьухъе нилъеда рихьула маххул гьарурал узоралги гьеце цогидаги бугури. Буго пил, нилъеда бихьула Индиялда, цинги щуго-анлъго сумара гьитӀина лъимер пилида тӀадги рекӀун жиндие бокьараб бакӀалде бачула пил. МутӀигӀ гьавун бугеб Аллагьас? Буго. Гьеце цогидал дуниялалъул рукъ Аллагьас инсанасе мутӀигӀ гьабичӀеб жо тун гьечӀо, Аллагьасукьа хӀинкъулел рукӀараанани, мутӀигӀлъичӀебги мутӀигӀлъилан. Я хъвадулеб буго тӀухьдузда жаниб, имаму Раббаниясул мактубатал бихьун букӀани ккола нижеда гъоб, цо загьириял гӀалимзаби улаго, дозда данде бачӀун буго гъалбацӀ, дол лъутун унудалха. Доб бихьидал, хадув аскӀовеги вачӀун цо Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс гӀиндунибе щурула дола цо жо, нахъе ула дохъ. Цинги дов чияс абула дол загьириял гӀалимзабаздехун, нужецайила загьир берцин абунила, Аллагьас нуж гъолдаса хӀинкъизарунила, жодоца батӀин берцин абунила, Аллагьас гъоб жододаса хӀинкъизабунинав. Щай аварагасул хӀадис букӀи халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «من خاف الله», щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас гьесдасан кинабго жо хӀинкъизабулилан. Гурищха бугеб? Кинабго жо. Гьебги нилъеда лъазе ккола. السادسة, анлъабилеб, النزول, рещтӀи буго. РещтӀулеб махалъ щибилабилеб? والسنة أن لا ينزل حتى يحمي النهار. РещтӀунгутӀи вуго бакъ багӀаризегӀан цеве, ай рекӀун ине вукӀина. РещтӀи гъос абила бакъ багӀарараб мах, нух тезе лъикӀаб букӀулила, къасе гьугьмула мах, гурищха? Гьугьмула мах. ويكون سيره في الليل, гъосул и букӀина къасе. ХӀакъикъаталда машинабаз улеб махалъги къасе бачула гӀемерисел шофёрзабаз машина радал кьижарал ахъизан гӀемераб нухги нахъа туматула. Гурищха? Щегъоб, щегурелъидал къадав халатаб нух бихьараб махалъ, ле гьаб нух кида тулеб ккола, ккеларищха? Гьеб цо. КӀиабилебги къад багӀарун букӀинарищ, багӀарараб махалъги кин гъов нахъа телеб? Гьеб рахъалъги. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб бугила: «عليكم بالدلجة», нуца къасе сардида тӀадчӀабе, ай гъоб нух теялъулъ, «فإن الأرض تطوى بالليل». Цинги къасейила Аллагьас гъоб нух данде къалила. Данде къалила гъоб. ما لا تطوى بالنهار, къаданде къалареб жуялдалъун, гьелъ къасе макьу дагьай буго. Гьанисан магӀна кколаро гьадинаб. Нилъеда букьараб хӀадис жо битӀун бичӀчӀизе ккола. Аварагасул хӀадис бугинги абун цуяв бераз спичкада гӀучӀалги къазарун кӀиябго дащинги безутӀерахъ эхетизавун машина чейин хъван бугебани? ГьечӀо, гьеб махалъ авария ккола. Гьаб кинабго жо букӀине ккола, макьуги гӀун, свадариги гьечӀого гӀурцӀараб хӀалалъулъ, бичӀчӀулеб бугури. ХӀакъикъаталда кьижизеги кьижун чияс машин бачанани, гъов сабаблъун аварияги ккун, гъосул макьу сабаблъун авария ккун пассажиралги хванани, гъов чи ккола, гьадал киналго чи чӀварав чи, бичӀчӀулеб бугури. Гьеб гъосул халатность буго, халатностха. Гьелъ кинабго хӀадис букьараб жо нилъеда жиндир бакӀалда бичӀчӀизе ккола, жиндир бакӀалдах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги цо-цояз жододав ккухъе вукӀула, ккухъе, хашегъо ккула гӀелмуялъул бичӀчӀи гьечӀулъ. Цояс интернеталалъул лъуна чулан устарзабазул суратал. Неца гъосухъе хъвана, ле, бахӀарчи, гьеб жо адаб те бугин. Гъос хъвалеб буцинги гъосул гӀамалалъухъ балагьунги лъаларищ, гъос гьабулеб жоялъухъ цӀаларевищ гъов, цӀаличӀевищ гъовинав. Гъос диде данде хъван бачӀана, ай дие данде хъванха бачӀанас, гъо лъикӀал чагӀазухъ балагьила, гъо бецӀцӀар гьечӀищила, КагӀбаялъухъ бала гӀибадатги гьечӀищинаб. Неца гъосие данде жаваб хъвана, КагӀбаги Масжиду ХӀарамалда жаниб бугин, соцсетал жаниб гьечӀин, чурукащинаб бакӀалда гьоркьоб гурищха? Гьел устарзабазул сураталги спальниялъул чӀвазе реццуларин, чи давгӀаги хав чевихъан тун вукӀулеб бакӀала гӀицӀлъини биццего бициларо. ЧӀвазе рекъуларин соцсетала жани кивиха гъол чӀвалел, лентаялда загьирлъулел гъол суратал, азарго батӀияб куцал, чанго батӀа-батӀияб чуриги чурпаги букӀулел гъуба. Рекъон букӀулиле? Я, букӀуларелъидал. Нужеда батулеб бу лъикӀал чагӀазул суратал, устарзаби рукӀа, гӀалимзаби рукӀа, тӀукӀа жечӀониги, цоги жечӀониги, цо хозтаваралъул тукада булдуза, гьединанго щоткабаза гьоркьоб. Рекъон букӀулеви? Кинаца рикӀкӀулеб? Этикайиланищ, этика гьечӀогойищ? Кин рикӀкӀулеб? Цинги швабрабазда гьоркьоб, булдуза гьоркьоб, газа раханала гьоркьоб цӀияб бугони ва хӀалтӀизабичӀеб. Гурищха? Нуца абула, ле, гьаб жо рекъон гьечӀо санибилан, не своё место. Нуца халабе соцсеталдаса миллионухъ гьеб хоз магазинго берцина букӀина, букӀинари? Нуж интернет лъалев чияс гьеб лъала. Нецебе цо жо мекъи бугевиле? ГьечӀох. Гьелъ бищунго жакъа вукӀун тибу, жив-жив чиясе къварагӀуму рекламный цо-цо жоха. Довас нидихъ гӀенеккана, дос баркаллайилин гамуна, жинди рекӀелъ букӀанилеб кидав бухъардилеб, фитӀраталъ малъула чиясда бегьулеб бегьулареб жо вацӀцӀад вугунаних. ВацӀцӀад вугунани. ГӀахьвачӀиса ХӀажияс МухӀаммадица къуддиса сирругьу жиндихъе цо суал бачӀанани, цӀехула гьанила русулъ вугев, варагӀ такъва бугел гӀибадаталда чӀарал гӀадамазда. Дозда цӀехун хадуб, дос щиб абулищил абун, дозда цӀехун хадуб, доб цинги рагӀун хадуб тӀохьуде балайдал, доз абулебги тӀохьуда бугебги гӀемер рикӀкӀад батулароанили. БичӀчӀулеб нужеда? Нижеца нужее мисал бачанаха, гьеб цо мисал хоз магалъулха, хоз магалъул. Хасавюрталъ гӀемералу цо кепелъего нагалъу нужее представление бачӀулев гьечӀунани лъун хӀалбихьизах. Гьелъ цӀаларав чиясул, тӀалибасул тасаввур букӀине ккола. Тасаввур ккола батӀа-батӀиял мисалаби мозгалда жанир хӀалтӀизари. Гьеб мехалъ гъосда гӀемер жо рекъулищ гъоб рекъуларищилавун. ЦохӀо ратӀлил гуроха, ретӀел цинги ретӀизе, бусе тукатӀе армаха цо чухъа ретӀулад балагьула матӀуялъуве, гурищха, приглядно или неприглядно по-ихним, гурищха? Гьедин гурищ абулеб? Цинги рекъунги, гьечӀи, даниккунгиви, кьермухъугиви? Гьеб гури цугу-цо бевла представление гьариз бевла гурац. Я. Гьелъ нилъ рукӀине бевларо, устарзабазда нахъасан рекламаби гьарулелъ. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб, мурид кколарила устарасдалъун чӀухӀулев чи. Мурид вугила устар жиндалъун чӀухӀулев чи. Гьеб жоялъул лъалареб жо бугин нужеда? Дир эмен, дир кӀудияв эмен. Цинги ха дир щулуг эмен мулла вукӀан. Я вац, муллаги вукӀун ватила дур эмен, шайихги вукӀун ватила, я вац, гьав мун щив чи ха, фаризаяб какго базе лъаларо абиларила. Гьеб кинабниги чӀухӀдариялдаса лъикӀаб гьечӀищ гъосда цо битӀун лъараб алхӀам бугури? Бугия гьечӀиле? Цо жагьилаб бакӀаларма доз гьедин абулаха, мой дедушка был мулла инам, ав как балев ватулар. Масу дедушка мулла вукӀия, щив кьелев какги бачӀо, кьез жугивиле? ГьечӀо кидавцин. Вебу нилъеда бичӀчӀизеги вединанго лъазе кколев жо. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца абулеб жо, берцинго букӀине ккола, берцинго. Цинги гъодин-гъодин жо гьарулеб маха, цогидас гъов чиясе насихӀатги кьезе бегьула. ЦохӀо дунги цинги ха дида релълъаравги тун гуроха, гьебмахалъ абулев цинги щивилан мун, нижеда абур гӀадинан. Цо росулъ цевего имамас гӀедегӀун как балан. ГӀедегӀун какха. Кин-киниги гӀедегӀунги гуреб. Нижее лъаларо дос ташагьуд кин цӀалулев вукӀаравунги. Ташагьуд кин цӀалулев вукӀаравунги. Неца досие насихӀат кьедал дидаса гьитӀинавги дов лъимер гӀадинасев, додинанго дидаса кӀудесги насихӀат кьедал махраж цӀаларав, дос абуна, цохӀо нуж кӀиго чи вугила, хали гьедин вуго чи хутӀаращина нахъ гӀунтӀулугина. ХутӀаращ нахъ гӀунтӀилаша хутӀаращинал вуго, щивгуги цӀаличӀи, щивгуги лъаларев чи. Дун щвана ЛъаратӀа районалъул Бабаюрталда бугеб цо росулъе, цоги росулъе улев чи рещтӀана нухда бугеб машгитала. Нижеда абуна дов цеве вахъайилан, ниж цеве вахъичӀо, цеве дидаса хутӀарав мутагӀил тӀамуна цеве. Дида аскӀов чӀана цуяв, нижеда рагӀулеб буго гъос алхӀам цӀалулеб куцха, алхӀам цӀалулеб куц рагӀулеб нижеда. Бухьана гъос как, абила гъос цӀалулеб алхӀамха. Кинабго рагӀулеб дида, рагӀунги цӀалулеб гъосха. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Неца какги бан лъун къватӀиве щвараб мехалъ дов цадахъ букӀараб мутагӀалимас абуна, дов лъебелевлъидал вугев. Дос абуна, валлагь, гьагъас нилан Шумахерица гӀадин дур дудизабуин вас, гьагъадин жуйищин цӀал, вас абуна, гъов кидайлаго цо мадрасалда жодор рукӀарав завуч вугинав. БичӀчӀулеб гуро нужеда, бегьулев гьедин цӀализе? Бегьулароха, вацал, гьеб жо бегьилищ каки гьабизе? А? Гьеб жо как бай гуро вас кколевха. Гьелъ нуецаги замечание гьабизе ккола, цогидаб гьабизе ккола, малъизе ккола, хасго соцсетаз гӀемеде гъодинаса ругема, цинги нилъеегоги букӀизе ккола, нилъеца абулеб самокритик, нилъер ругел унти бу, нилъер самокритик гьечӀолъиялъ. Муридзабазе ккезе бегьула жал магӀсумиялинаб. Мурид ккола жив цогидаса бищун гӀодовегӀан вихьарав чи гури вугевха? Бищун гӀодовегӀанха. Валлагь, дун цӀакъ тӀукӀавулев муридасда кколеб бугонани, гьев чи мурид кколар. Шукру гьабе гъос тӀарикъаталда ватиялъухъ, гьеб иш батӀияб бу. Амма чӀухӀи гьабуге. Гьаб гӀелму Аллагьас гурищха, жакъа нилъехъ бугеб гӀелму щиб букӀинах. Гьалмухъа цӀализе Аллагьас агьлулъун гьавиялъухъ дица шукру гьабизе ккола. Амма чӀухӀизе кколев дун гьалалъун? Кколаро чӀухӀизе. Дун чӀухӀизе ккани, щиб дицани хъванщинаб жоялда гӀамал гьабулев вугев? Щиб гьабулев вугев гӀамал? ГӀелмуги жакъа нилъехъ щиб букӀине церокӀаз данде ккун. Гьединго мурид вусаниги, шукру гьабес гъов ватиялда, амма чӀухӀизе ккани, жакъа вугев мурид щивилан чӀухӀилев, цере рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял, цинги мугӀрулги ха цере рукӀадго, чӀухӀизе бакӀ букӀулевиле? БукӀулар. Гьелъ гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб, нилъер бугеб минус буго, нилъеца цоцае самокритика гьабунгутӀи, нилъее критика гьабунгутӀи. Ва жакъа къватӀисаги вачӀун чиясищ бихьизабизе кколеб, нужер машкитахъ бугеб туалеталда рацӀцӀалъи гьечӀолъи кколищ, вацха? Неужели гьагъаб жамагӀаталъул чи гьечӀел цоцае насихӀат гьабизе? Неужели ва чи гьечӀелха? Ва насихӀат кьезе бегьуларищ, вац? Ле, вац, гьаб жо лъикӀ гьечӀо, рачӀалухъа цоцахъ рекъон гьаб жо гьабизе. Бегьулари гьабизе? Лъицаха нилъелъ гьукъун вугел? Гьел жал данде кколар. Гьелъ нилъеда лъазе ккола шукруялдаги гьоркьоб, Аллагьасе рецц гьабиялдаги гьоркьоб, чӀухӀиялдаги гьоркьоб батӀалъи гьабизе. Гьебили мисал неца нужее гӀелмуялъул мисал бачан. Гьебго жо жакъа нилъедаги лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. السابعة, анкьабилеб, يحتاط في المشي وحده. Ай, живго цохӀо хьвадиялъулъ мухӀканлъи гьабила гъос хифатал ихтиял, ай, жинда тӀаде кӀанцӀун инсан вукӀа, хӀайван букӀа, жив чӀваялдасан жинца цӀуни абун. Гьаниб жинца мухӀканлъи гьабила. Яги жив гьалмагъзабаса ватӀалъичӀоги вукӀизе, гьалмагъзабаса ватӀалъичӀоги вукӀине, гьалмагъзабаса рикӀкӀадегӀанги ине бегьуларо. Цинги, ще, гъов чи сабаблъун тӀубараб къапилаялъеги проблема букӀула, хасго жакъасеб къуялъ дов чи вил анани цогидав савдовский дозул милициялъ, полициялъ гъол чи риччаларо, гӀемерал проблемаби рукӀула. Цо-цо хӀайизаби къапилаялда гьоркьор ругел старшиясдаги абичӀого, цо лъалев ватарма досасдахъ ун ватула. Дов Аллагьули ал рукӀула, авги вукӀула, дов цоясдахъ гостиницал жанив лъолъун албай кколев. Данде кколевила? Кколарелъидал. Цинги гьел жалги данде кколаро. Гьелъ улев вугониги абизе ккола, ле, дун цо фуланаб бакӀалде улев ву. Гьедина нух къагӀитӀа букӀизе ккола. Нижер ккана гьеб. Цинги ГӀарафа мегӀералда тӀад ругеб махалъ, ниж рукӀана нижер районалъул къапилагун цадахъ, рацӀцӀадал инвалидал рукӀана нижер. Цуяв къасе канлъи бихьуларев, цуяв вообще-го канлъи бихьуларев, цуяв цуя бер гурун гьечӀев. Ле, гьабила машина, гьабила бакӀ, нилъ гьаниса рагъаризе ккола, мачуг ахӀул-маула кинав чи, нуж кватӀичӀогехайин абурав, цо диналъул вац ун вугоан цогидасда цадахъ. Гъов Аллагьулев чӀана гъура, ана цинги ГӀарафа мегӀералдаса кинавго чиги, цохӀо ниж хутӀана гъура. Къапилалса инчӀо нухги нижеда кинха лъалеб, дунги дова вуго гаишник гурелъидал вугев. Гьанже бачана цинги машина, доб къуялъ дозуни хӀеж хулан, мас лъалел чи сах ругичӀаних. Цин бачана машина, ккана Маккаялде. Маккаялде кколаго ккуна таксист, таксиялда жани нижги рекӀун нахъа машинаги кьабуна доб. Гьебмаха ниж ккун вуго Маккаялде жанире. Дураса ниж ине ккулан Муздалифатале, цинги Муздалифатале инегӀан через Мина ине ккулел. Дура руго милицаби чӀун, милицабаз чӀезаруна. Цинги жиги риччаларила дуре. Неца рагьул муцӀаги бихьизабуна гъозда, дарман тӀарав чияс рацӀцӀада инвалидал ругин абуна гъозда, нуецаго букӀарабин гъозда. Гурищха? Валихьарамаха риччана гъоз. Гьебмаха дуба доб машинаги тун, ккун таксиги ине ккана Муздалифатале, гьечӀун гъощинав чиясда гӀакӀа ккулелъидал. Гьеб къебелъи гьабуна цо диналъул вацас цогиясахъ инеги ун. Гьедин-гьедин жо гьарула нилъераз, нилъерал руго раччизе бакӀал чих. ГӀарабал гьеб рахъалъ мутӀигӀал руго. ГӀарабал гьеб рахъалъ мутӀигӀал руго. Цо лъикӀав чияс абун буго Мисриялда ишда цо бакӀалда, цинги ха, варани ишда цо хӀайван, гьаниб кварги бухьун хадув цӀан улаго, гӀадамал гуреха, хӀайваналги мутӀигӀал ругин азулинавха. Нилъер гӀадамал цо рекӀеде ккара-ккара жо гьабулел чи руго. РекӀеде ккара-ккара. Гьаб жо гъозда рекӀеде ккан гъозул гьабул. Гьедин бегьулароха. Беллива? Бегьуларо. РакӀарахъариги букӀинзе ккула, гӀенеккиги букӀинзе ккула, малъараб гьабиги букӀине ккула, щай дов цеве вуго чиясе цинги захӀмалъи гьечӀого букӀизе. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Кьижулеб махалъ къасе цӀунунги кьижила гъовха. Щегоялъал ичӀкӀалал абун жал рукӀула дура, скорпионал абун жал рукӀула дура, гьадин цӀунцӀраб гьадин хьвадулел. Гъодинаб жоялъ хӀанчӀизеги хӀанчӀун зарал гьабичӀого вукӀин. Ниж Бадруяле улаго, дура заправка гьабизе чӀараб бакӀалда, караватги буго цоясул, дова вегун гъовги вуго, ичӀкӀалал руго скорпионал, гъосда церес гӀебеде нилъер гьаниб цӀунцӀрабигӀан гӀемерал. Нижее интерес кьуна, гъосие гъолъул щиб ургъел бугичӀо, рунлъун гӀаги рукӀулатилах. Рунлъун гьадинан. Кьижулеб махаги гъов сардил авалалда гьадин кьижила квергилъун. Сардил ахиралда гьадин кьижила, ахирал кьижун. Щай гъов ахиралда гьадин, щай гьадин квергилъун рахӀатала кьижармаха, вахъулугу бакъ, зудубе щварамахалъ рали каки бачӀугу вахъулугу вад. Гъодин ккечӀого вукӀиз. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ас-саминату, микьабилеб, ан якъула магьма гӀала, цинги нашизан, гьеб кколеб бурхатаб бакӀха, минал арди, цинги ракьалдасан, багӀда ан юкаббира саласан, лъабго нуха жинца Цинги Аллагьу акбар абун хадуб, Аллагьумма лакал шарафу, бетӀанла дуе буго шараф, тӀадегӀанлъи, гӀала кулли шараф, кинаниги тӀадегӀанаб жоялда тӀадги тӀадегӀанлъи дуе буго. Ва лакал хӀамду, дуе буго рецц, гӀала кулли хӀал, кинаниги хӀалалъулъ. Кинаниги хӀалалъулъ. Нилъеца абула Верховный судилан. Абулари? Верховный суд. Кинасго хӀаракат бахъула Верховный судалигун хӀукму къотӀизе. ХӀакъикъи Верховный суд щиб жо кколеб? ХӀакъикъи Верховный суд ву къиямасеб къоялъ дуба. Гури бугеб? Дуба буго Верховный суд. ХӀакъикъаталда бищун кӀудияб къанунги щиб кколеб? Къанун ккола Аллагьас ракӀалда лъураб къанун. Гурищ гьосугех? Гьебги чиясда кӀочезе рекъолар. Аллагьас тӀад лъураб цинги къануналде мугъги кьун чиясе талихӀ кидав кьолар. Кидав кьолар. Нилъеда гьеб кьоларелъиги бихьулеб. Жакъа дуниял гӀудизе ккараб хӀалалда буго. Буго американский закон буго, французский абун буго, итальянский, щиб кин бугониги, жакъа дуниялалъул рокъо цохӀо хъалиядалъун холев чи ккола 5 миллион чи. 5 миллион чи дагьаб буго ва 5 миллион. Буго хулевха. Гьанже гъо хъалияде сверизабулещина гӀарац, анлъабил баккулеб буго, лъабекьа бегулеб бакӀазда гьоркьоб. Цинги гъолъие хӀалтӀизабулещинаб загьру, гъов загьру хӀалтӀизабурма природа хутӀив хутӀулеви тӀабигӀат. ХутӀулевила, хутӀуларелъидал, гьецец цогидаб. Анаша алкоголалдалъун гьединанго миллионал, миллионал, миллионал. Гье, СПИДалдалъун жакъа къоялъ бугеб ккола 40 миллион чиясда СПИД. 2030 годалъ абула 60 миллион чиясда бахизе бугила гъав. Гьаб куцалъ улев бугони 60 миллион. КӀиабилеб мировой рагъулъ общий хварав чи ккола 53 миллион чи. Нуца халабе, сунца нилъ гъоле рачарал? Нилъ гъолде рачана Аллагьас лъурав къанунги тун, самодельный жал гьаризе лъун. Самодельный жал гьаризе лъун. Букьара аппаратура нилъее лъунани импортный, дол чагӀаз абула, талихӀ батун нуж гьала хъвахъвадугейилан. Гури? Щив абун? ГӀемер хъвахъвадани батӀа-батӀияв чи щив ккула гъолде? Я. СПИД ккеларищха? Я. Гьединан ккун буго гьаб гӀаламалдеги СПИДха. Гьаб гӀаламалде 60 миллион чиясде СПИД. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъасдаса лъикӀ цогидасда гьалъул хӀал лъазе рес бугеби? ГьечӀеблъидал гьеб лъалар. Гьелъ нужеда ккоге Европалда дурани исламалде гӀадамал ще рачӀул, щегурелъ дарман тӀагӀун. Дарман тӀагӀун рачӀулел чи рудал исламалдехъ. Дарман тӀагӀун. Гьебица нижее дарс кьулев доктор ХӀасан Ал-Къари абун, учителас, гьанже Иорданиялда вугев профессорас, жив доктора защищать гьабизе Пакистаналде индал, дове вачӀун вугоани Европалда вукӀарав чияв ислам усарав. Дов специально жив вукӀани дова бищун бечедаса цинги цуявлъун вукӀарав чи. Долъги жиндие талихӀ кьечӀин. Жинца вуани сагӀада, талихӀ балагьул, счастье. Жинцен гӀаракъи гьекъани, долъулъги счастье батичӀин жинда. Анаша бухӀани, долъулъги батичӀин. Ахиралда кечӀ, музыкант, рок, эбги элъулъги батичӀин. Ахиралда жив туснахъалъуве кканин. ТалихӀ балагьулаго, хӀакъикъал талихӀ гъосие туснахъалъуги букӀуна. Гури хавге. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Гури. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Нижер русулъ вукӀана кӀиго дибир ГӀалилан чи. КӀиясдаго ХӀусейн МухӀаммад гӀурилъ лъаялъе сабаб ккана, цуяв дов замане Чачаналъе ссылка гьавун витӀарав вукӀун, дувалъан, авцияв туснахъалъув тӀамурав вукӀун, туснахъалъув дов лъалевлъан, кӀиясего, досие ссылка, кӀиясие туснахъги ккун бугоан, щиб жулъун? عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم абухъ. Цинги дов чиги туснахъалъуве ккун вуго, туснахъалъуве ккарма жинда цадахъ Алжиралъул кӀиго гӀолохъанав вас кканила камералъуве. Гьанже алжирцал гъол гӀарабал лъида ругел, цинги Европалда дура гӀемер ругелха, ав кӀиявго мех-мех вагъулаанила цоцалъ. Гьанже вагъулеб махалъ дин гьечӀел чиги хал. Но дин гьечӀел ругониги, бусурбабаз цо-цо рагӀи букӀунелъа, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, цинги гурищха, бисмиллагь абулеб. А цӀехун эб щиб жуйин амуха, гьеб цо рагӀи, гьеб щиб жуйин ва гьадин рагӀи хъван, цоги хъван, асам гьедин рагӀаби жинда рицен, жинца хъвазе ругин, хъванасул блокнот лъун буго гъосул ва хъвараб. Хадуб цинги бусун ас ислам, исламги бусун къватӀив виччаларищха? Дин лъазабун хадув вачӀун гъуве бусурбабазул хӀукуматале хутӀарабги жиндие диналъул бичӀчӀи щвезейин абун. Гьединги жо букӀула, عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. الثامنة, цинги гьаниб нилъеца гъаб бицараб ккола, اللهم لك الشرف على كل شرف. Дуе бугила, БетӀалла, тӀадегӀанлъи кинабниги тӀадегӀанлъиял тӀад. Гьелъ гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьан, гьев вуго хӀакъикъатал киназго рази гьавизе кколев жо. ولك الحمد على كل حال, дуеги хӀамд-рецц бугил على كل حال, кинабниги хӀалалъул дуе рецц бугил. Сахлъиялъулъги, унтиялъулъги, сундулъ унтиялъулъ чияс сабру гьабунани Аллагь разилъи. Гурищха, гъубаги инсанас Аллагьасе рецц гьабун. АлхӀамдулиллагь, БетӀалла, жакъа лъизан дуца дун чӀаго тара. Гурищха, жакъаги гӀакъул лъиялда даим тун вуго, БетӀалла. ومهما هبط, жив рещтӀидал, سبح, тасбихӀ бачила жинца. ومهما أخاف الوحشة, цинги вахӀшияб жоялдаса хӀинкъанани, жанавар, гьаб добалса قال: سبحان الملك القدوس رب الملائكة, яги رب الملائكة, هو رب الملائكة والروح، وجللت السماوات والأرض, зуба-ракьал тӀадегӀанлъана, цинги بالملكوت والعزة والجبروتалдалъун. Малакуталдалъун Аллагьас цинги бижараб цоги гӀалам, гӀалам кӀиго батӀияб, عالم الشهادة ва عالم الغيب абун. عالم الشهادة ккола нилъеда бихьулеб гӀалам, عالم الغيب ккола нилъеда бихьулареб гӀалам. ХӀакъикъаталда зубал чанго батӀа-батӀиялъул нилъеда бихьулеб гурелъидал руго, гьелъ абуна بالملكوت والعزة, тӀадегӀанлъиялдалъунги, والجبروت, къуваталдалъунгин абун. الجملة الثانية, кӀиабилеб жумла, آداب الإحرام, ихӀрам бухьиялъул адабалу. من الميقات إلى دخول مكة, микъаталаса Маккаялде щвезегӀан, وهي خمسة, щуго кколеб. الأول, тӀоцебесеб, الاغتسال, чурде ккола. ونية غسل الإحرام, ихӀрамалъе чурдезе абун ният гьабиги буго. ويتم ذلك, гьеб тӀубала بقلم الأظفار, малъал цинги къунцӀиялдалъун. وقص الشارب, гьединго михъал къунцӀиялдалъунги, وما يليق به, ай гьелда цинги ай жинда рекъараб цоги-цоги жоялдалъунгиха, жинца абулеб рацӀцӀа-ракъалъиха, цоги-цогидаги букӀинарищ, кинабго ал-Имаму Гъазалияс Мухтасаралда хъваларелъидал, цинги малъал къунцӀи. ХӀакъикъаталда исламияб диналъ чиясда тӀад суннатлъун абураб ккола малъал къунцӀи, михъал къунцӀи. Гьаниб михъал къунцӀин абидал, гьаниб имамзабазул хилаф бугелда. Ал-Имаму ШафигӀияс абулеб ккола михъал къунцӀи кколел гьадинан багӀарлъи загьир гьабун. БичӀчӀулеб гури? Гьел Дагъистаналъул гӀалимзаби шафигӀиял рукӀи халабун нилъеда имам Шамилил гьадин къунцӀарал рихьула. Имам Шамилил михъал жиги нужеда букӀараб суратал гьадин кӀалел долдола рихьули? Рихьуларо багӀарлъи. МухӀаммад Къарахъиясул нилъеда рихьула гьадин къунцӀара гурищха? Сорунтин гьаб кӀутӀбузул багӀарлъи загьир гьаби. Гьеб бу шафигӀиятаз бусулеб магӀна, гьеб магӀна ал-Имаму Нававияс гьавулев. Руго хӀанафиял цогидал доз къунцӀилан гьавула гурищха? Жакъа нилъ ругеб бакӀалда, цинги нилъ, цинги ругеб мазгьабалда рукӀиялдаса цинги рекъарабги адаб бугебги жо букӀуларо. Гури бугеб? Гьебги нилъеда лъазе ккола гьанисан. Гьел Дагъистаналъул гӀалимзабазул церехун тарихалъ рукӀарал бера-берал гӀалимзабазул нилъеда михъал къунцӀун щерихьуларел абунани, щегурелъидал жал шафигӀиял рукӀиналъ бугеб жо буго. ШафигӀиял рукӀиналъха. Гьеб бу ал-Имаму Нававияс абулебги сорунтирун кӀутӀби загьир гьари. Гьеб буго гьес гьелъие абулеб магӀна. КъваригӀарав чи балагьизе бегьула Нававиясул тӀухьдузде жаниве. Цогидал мазгьабаз хӀанафияз гьедин абула къунцӀи, нилъер мазгьабалъ гьедин абула. Нилъ ругеб бакӀалда рукӀи нилъееги лъикӀаб бу. Цуяс цо гьабуна, цуяс дов гьабуна, цуяс гьав гьабуна, ахирал цинги хъатине кквезе гӀуркьи гури, гӀодорлъизе тӀинуй гури жо лъугьан. Нилъеца шукру гьабизе ккола Дагъистаналда цо мазгьаб букӀи, гъолъ простой цӀаличӀев чиясдагицин лъала живги мазгьабалъул гӀемерисел хӀукмаби. Сириялда гъоб гьечӀо, журан вукӀиялъ простой чиясда хӀанафиязул щив, шафигӀиязул щив абун лъаларев хӀал бу. Жубараб лъаларев хӀал бу. Иншалла рахман, неца цо материал бакӀарулеб буго, цинги ункъабго мазгьаб ще имамзабаз ккураб абун. Ункъабго мазгьаб ще имамзабаз ккураб, хӀадисалъ гӀей гьабулев чияс гӀей гьабуларищ чиясейин абун. Гьеб кутакаласан лъикӀ бицулеб, нижеда рагӀана Чачаналъ вугев цӀаларав чи вуго, Йеменалъул гӀалимчи Сайфул ГӀаср абун. Цинги гьесул лекция буго, гӀарабалъ бугеб, гӀараб мацӀ бичӀчӀулев чиясе неца насихӀат кьела, гьелъухъ гӀенеккизе, ункъабго мазгьаб ккунгутӀи يؤدي إلى الفوضى, гьел тӀуритӀел гьабулеб дагӀба-рагӀиялде, фитнаялдейин абун. Иншалла, гьес русаралги накълаби ракӀарун, цоги-цогидал гъос русичӀелги ракӀарун, Дагъистаналъул мисалалги рачун, хьул буго, Аллагьас гӀумру кьун бугунани, гьелъул хӀакъалъулъ цо кӀиго лекция кьезе, ще хӀадисалъ жибго гӀей гьабулареб абун. Общий куцалъ, хӀакъикъаталда аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул къокъаб бицун толеб бу, «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», алъулъ бичӀчӀи кьулила, хӀифзул хӀадис гьабичӀо абунила. АбичӀо, гьелъ бичӀчӀи къварагӀула жоялда жаниб, гьелъие, иншалла рахман, жиндир бакӀалда нилъеца баян гьабила. ونية غسل الإحرام. Гьеб цӀала нилъеца цинги гьа, يتم ذلك بقلم الأظفار وقص الشارب وما يليق به. Гьелде рекъараб цогидаллъунги. Гьелъ гъоб рас гьаниве, михъа жаниве уле, кӀалве уле гъоб рас рекъолар, гьеб жо диналъ цӀакъ какараб бу. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ вакӀа-вахари чиясул букӀине ккола, михъал тун вугин абун, кӀалире жанире арал михъал щив гъосие кьезе вугевила, кидаго абулеб хъулухъ букӀине ккола чияс. Гьеб ккола сунна. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жинасда матӀу букӀулал мех-меха балайзе, щиб абизе. Ще бусурбанчи нилъехъ балараб махалъ, нилъ гьечӀого рукӀине дол нилъедаса хӀинкъуледухъан. Цо хачӀе мегежги бусун, гьадин цуя вачӀармалъ гьимегицин хӀинкъилариле? ХӀинкъула, гьелъ ракӀарахъари вукӀине ккола. Нуеца халабе Дагъистаналъул гӀалимзаби балагье мегеж тарал дов заманалъ, жакъа гӀадинасе условияги рукӀуха доз рукӀаниле? Жакъа букьа-букьара машинкаби ру, автоматически гьадинанго жинцаго рас халецин вуго, щиб дозул замане жакъа ругел условиябазулха гьечӀониги, дозул нуеца халабе кидаго мегежалъухъ балагьин умумузул ракӀарахъари. Нужеда жиги цониги сураталда я кӀудо-эмен, я цогидав гьадин цо гьарш-гьарщун гьумералъулха сипат-суратги вихьани цони суратал. Жиги вихьичӀо. Жиги вихьичӀо. Уйищха дозудав гьадинан клеги бахун чӀезавун букӀара тӀубара гӀумруялъ тӀуга тӀаде бижичӀого. Дозуги бижулан дов нилъер гьадин, амма дол рукӀана хъулухъ бугел, порядок бугел. Рукъуб хьихьулеб буцӀцӀуйги дозу порядок букӀана. Нилъер гьадин гуроха, бакъ баккун зодобе щвармах улев гъве хӀайваналъе хер кьезе. Яги кьижун гӀурцӀараб махалъ индийский сериалалъул балан лъугӀараб айгиули гӀака бечӀчӀизе. Дозул жиб-жиб пунктуальность букӀана дозул, порядок букӀана дозухъ. Нилъ ружакъа порядок гьечӀел чи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъер гъов заман гӀадада улеб буго интернетазда жанибги, телевизоразда цебеги, гьелъ нилъ дуре гьанир регӀулел гьечӀо. Дуре гьаниреха. الثاني кӀиабилеб, أن يفارق الثياب, цинги المخيطة, гьединанго жив ватӀалъи вугила букъараб ратӀлидасан, бищун лъияб ретӀел, гьеб ккола хъахӀаб ретӀел, ويتطيب, жинца берцина махӀ гьабиги вуго. ولا بأس ببقاء جرم الطيب ورائحته, ихӀрамалдаса хадуб цебехун букӀараб гъо махӀ нахъе хутӀиялъе цинги бегьунгутӀи гьечӀо. لا بأس. كما نقل, накълу гьабухъе гьединанил. Бухарияс, цинги Муслимица хӀадисазда бицухъе, гъоркь хъвахъе. الثالث, лъабабилеб. أن ينوي الإحرام عند حركته. Жинца ихӀрамалде къасд гьаб буго, цинги жив, цинги чурдезеги чурдун, кинабго рацӀцӀа-ракъалъиги гьабун, жинца цинги хӀаракат ине байбихьараб заманалъ. أو حركة دابته, яги гъов рекӀараб жо ине лъугьиндал, منبعثا, вахъун, ويكفي مجرد النية لانعقاد الإحرام, гӀицӀаб нияталъ гӀей гьабула, цинги لانعقاد الإحرام, ихӀрам бухьиялъе, хӀеж бухьиялъе. ولكن السنة أن يقرن بالنية لفظ التلبية. Киниги суннат бугила дуца цинги дур доб ниятгун талбия бухьизаби. Черхги чурун вачӀидал, каки чурун вачӀидал, кӀиго ракагӀат каки чуриялъул суннатги бан къагӀида буха нилъер абулеб гурищха, зухӀаялъ гӀуж бугони зухӀа, цинги витруялъул гӀуж бугони витру, кьижун щиван вугунани, цинги гъо суннат данде къанги бегьула, какиги чурун, кӀиго ракагӀатги бан, хадуб цинги ниятги гьабула, бачана цинги лаббайк. Гьеб буго гьаниб ал-Имаму Гъазалияс цинги жиндие абизе букӀараб. فيقول, жинца абиги бу: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Гьанибги нилъеда лъазе ккола, нижер позициялдасан ккола кидаго чи куфруялде, ширкалде гӀунтӀизавизе хехлъунгутӀи. Кин нилъецаго гӀунтӀизавилев, 25 как балев чи вугони, щияв какилъ гъос битӀулеб шагьадатги бугунан. Гурищха? Шагьадат битӀараб мацӀиясан вачӀи кколари гъосул? Ккола. Ва гьединанго важагьту цӀалулеб махалъ, وما أنا من المشركين абула жив-жив важагьту цӀалул, мушрикунасан гьечӀо. Гьелъ нуж гӀадамал куфруялде гӀунтӀизаризе гӀедегӀуге. Нилъеда цӀехоларо дуца фуланун чи куфруялде гӀунтӀизавунищ гьавичӀищинав, къиямасго цӀехули? Нилъеда цӀехула исламалъулги иманалъулги арканасан. Нилъеда цӀехулебги тун, цӀехуларелъулъе лъугьи беццараб букӀулеби? БукӀуларо. Жакъа дие дирго гьир гӀунги вукӀалъ буго, ав давасу гьир баччичӀунгиха. Гьаб дирго гьирги лъачӀого, ав давасу гьир баччизе лъугьараб мах абула, гьав чиясдаса гӀакълу гьечӀев чи вуго дайинаб. Цо чиясул КамАЗ букьабун цӀунх. Жиниго гъосул дуняваталъ накладноялги къайиги, гъоба лъезе. Гъоб гӀенчӀи гъов лъугьулев цоги цудазул къайи бусиз. Я. Гъов чи цогидал шоферзабаз щивлъун рикӀкӀулев, цӀудуравищ, гӀантавищ? Я. Гьав рикӀкӀула гӀантавлъ. Ле, гьудулав, гьел дур ресураз гьеб жо кколаринаб. Нилъер ресуразги, цогидазул иманал, нилъерго иманалъ ургъалида рукӀизе кколеб махалъ, дозулалъул халабизе нилъер тӀадаб бугебиле? ГьечӀеблъидал, гьелъ кӀвана нуж гӀадамал куфруялде гӀунтӀизариялдасан рикӀкӀалъ. Гьеб куфруялде гӀунтӀизари, гӀунтӀизарунгутӀи гьеб гӀакъидаялъул масъала. ГӀакъидаялъул тахассусги агьлу бугел чагӀаз решат гьабизе кколеб. Китабу никахӀалдеги балагьун, чияс тарбияту нафсалъе, цинги нафсалъе тарбия гьабиялъулха тема бусули, китабу никахӀалдеги балагьун. Яги бусун цо ахлакъазул тӀехьги, ГӀажаибул къалб, имаму Гъазалиясул ГӀажаибул къалбги цӀалун чияс тӀалакъазе хӀукму кьулеви? Суал буго нужееха, кьулевиле? Кьуларо. Жиб-жиб жоялъул маргӀа букӀула, дол найихъабазул букӀула, гьаб гьуцӀу бугила малачаялъул, гьаб гьуцӀу бугила фуланалъул, гьаб гьуцӀу фуланалъул. Дов жиб-жиб маргӀа, жиб-жиб донай тӀад хьвадараб полеялъул, долъул жиб-жибалъул гьацӀил тӀагӀанги букӀула. ГӀакъидаялъул жиндирго буго маргӀа, гурищха? ГӀакъидаялъул. Цинги ха, доб агьлуялъе те доб. Цогидазул жодорго буго, гьедин бачӀун буго тарихалъ нилъехъе. ГӀакъидаялъул агьлу хасса буго, тасаввуфалъул агьлу хасса буго, фикъияб агьлу хасса буго. Нилъеда фикъиял хӀукмабазде ссылка гьабулел рихьула тӀарикъаталъул тӀухьдуз, фулана хӀукму фулана бакӀалда буго. Мисалалъе бусани, Аль-Буружул Мушайядаталда жаниб хъвалеб ккола ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, илгьамалдалъунги, гьалдалъунги, долдалъунги чӀулищ чиясе изну чӀуларищин абулеб бакӀалда, мисалалъе бачулеб буго, илгьамалдалъун цо чиясда цо жо абуни, ха, пуланабха, масалан, хӀукму шаргӀияб чӀулищ чӀуларищин абун бачулеб бугури. Рамлиялде тӀуритӀил абулев, Ибну ХӀажаралде тӀуритӀил абулев. Закариял Ансарияс хъварал фикъиял тӀухьдул руго фикъия хӀукмусе. Закариял Ансарияс хъварал ахлакъазул тӀехь буго, Рисалатул Къушариял тӀад бугеб гъолъул хӀукму гъубасан напс квегъиялъул бусизе. Жодоцаго бихьизеги гьабулев, гьаб гьаниса буси, гьаб гьаниса буси. Улев дун цо тукада жаниве. Тукада жани дозул порядок букӀула, хозтовар отдельно букӀула дозул, цинги продуктаби отдельно букӀула дозул, цинги цуги-цугидабха дарабазул отдельно букӀула дозул, отдельно да щиб гурищха? Цинги цугидаб дувехун дов отдельно букӀула, жиб-жиб жинди-жиндир бакӀалдаса бусулеб къагӀидаги букӀула. БукӀула гурас? Я. Гьеб жакъа нилъее лъалеб жо. Гьанив аптекалого лъугьанани дувосан бусулев гьавизе, дов лъугьана гъувасан гьадин карщ гьабулев гъува жаниб. Гъунуде бадулев цинги дарабиги руго цо гъунуда, чӀарталги руго цо гъунуда, цинги кефирги буго цо гъунуда, гьадинаб карщ буго. БитӀун букӀулеби? ТӀаде вачӀарас абула: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун». Ле, гьал чи лъималищ, досла гӀадамалищ, гьалуго гьаз гьаниб гьабураб жо бихьуларищинавна. Абулагури? Я, гьединаб къагӀида букӀине ккола. Цо-цояс абизе бел кашфуялдалъун карамат лъаларищ гьебилан, кашфуги караматги фикъиял хӀукмабазулъ бусуларуще, гьеб хӀукму кьунани, каждый таролъула устарлъи гьабизе. Жакъа каждый таролъуну, жакъа жунду рахъул гьавизе. Гурищха? Жунду рахъул гьавлъуну каждый тароха. Жив-жив устарасул надалги хъван вукӀуларо, гьаза муршидун хӀакъикъиюн, гьаза муршидун гъайру хӀакъикъи хъван вукӀули? БукӀуларо. Ва хъвачӀеб махалъ шаргӀалъ, диналъ нилъеда тӀад гьавун буго, диналъ тӀад гьавун нилъеда шаригӀаб хӀукму букӀизе, дубе-гьанибе цӀацӀазе кӀоларидухъан бихьулеблъун. Живго аварагас гъодинлъидал гьавун бугеб. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисал жаниб, жиндихъе рачӀулел чанго чи дагӀбадулила, къацандулила хӀукмуялдасан, гьав чи вукӀизе бегьул, гьав чиясдаса кӀалъазе гьунар бугев, махщел бугев, жинца гьав чиясе хӀукму къутӀанани, гьасда лъалевги букӀадго, жиндир вацасул хӀакъ жинца ккулеб букӀи, гьев чиясейила габуниб жинца, цинги дуниял бухьар гӀадин буго гӀазабалъул хӀакъалъулъха, гьеб баччиго лъикӀаб бугел гьесие бугури хӀадис. Аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир кашф бугеб буго, дир гьавги буго, дир довги вилан. Гьеб масъала буго, отдельный масъала, шаригӀаб хӀукму букӀизе ккола бакъ гӀадин бихьулеб. ГьечӀунани гӀемер батӀа-батӀияв чи лъугьине вуго, аферистал, дунги вуго, дунги вуго, дунги вуго. Амма гъозул надалда хъванги гьечӀо жув-жувасда. Цинги кинасего бихьиги кьун гьечӀо, кинав чиясе фирасаги букӀуларо, букӀулареб махалъ нух букӀине ккола бихьулеб. БукӀизе ккеларищха? Нух букӀиз, гьелъ буго имамзабаз шаригӀаб нух ккураб. Гьеб темаялде биччан танани, кашфабазеги караматазеги шаригӀал хӀукмаби, кӀиабилеб къоялъ гьаб дин биххун батула. Гьаб дин биххун батула. Дин биххуларев живго тӀарикъат биххулеб махалъ, гьелъ хъвана чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀаз тӀухьдузда жаниб, дагӀва агьлу гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъ, гӀадада хварабха гурищ вугеб? Гьанже ихӀя гьабизе тӀалъун ккана лъалезда хвараб жо чӀаго гьабизе. ТӀалъун ккана лъалезда. Гьелъ хӀакъикъаталда дир гьари бу, мурид вукӀа, мурид гурев вукӀа, нужеда жо лъалареб махалъ, кӀиябго рахъ руцӀцӀун чӀа. Лъалезе полеги живго те. Кутакаласан лъикӀ букӀула. БичӀчӀулеб гури? Кутакаласан лъикӀ букӀула. Гьал чияз вукӀа, дол чияз вукӀа, машина бачие лъаларев чи трассаялде вахъуге. Трассаялде гъолахъичӀони, лъалезе бачизе бигьа букӀула. БукӀинарищха? Я. Гьанже нилъер щиб бугеб? Руччабазги рагӀул полный ходом пароваби русулехъ. Руччабазги рагӀул полный паровус. Гьеб махалъ трассаялъул щиб лъугьулеб? Гьединаб жо лъугьине бу диналъулгиха. Лъалевги лъаларго вахъунха. Гьелъ гьел жал бегьулар. Гьелъ нахъеги абулев, дица нужеда гьаб щиб абулеб? Чанго чинго дун кӀалъазе ккола. Чанго чинго. Щибго лъалар жайчи лъугьула кафуравазе, Цоги-цогидал. Ле, вац, гьедин бегьулар, гурищ вугевха? Гьедин бегьулар. Цинги гъобарахъани цӀа мухӀканго рукӀизе кколаха. Цинги ха, жу бичӀчӀизе ккола, лъикӀал чагӀаз абурагӀиги бичӀчӀизе ккола. Мисалалъе босани, общий куцалъ ихӀсаналде инкар ккве цо иш буго, частичный куцалъ ккве цоги иш буго. Общий куцалъ ихӀсаналде инкар ккунани, гьеб ккола Къуръаналъул лъабилъа цо бутӀаялде инкар ккурав чи, гурищха? Частичный куцалъ инкар ккурав чи, валлагь, гьаб битӀунечӀо, гьаб цуяб буго, доб битӀуне гъоб цуяб, гьеб иш батӀаяб буго. Гьелъ хусусан Нажмуддиница инкар кколев вукӀарав Накъшубандияб тӀарикъаталде. Сайфулла Къадиясухъе ХӀасан устарас къуддиса сирругьу хъвараб кагъат буго. Жинда абунила хусусан Нажмуддиница хъвамачӀан жиндихъе Накъшубандияб тӀарикъаталъе, жинда Къуръан-хӀадисалъул аслу лъаларин, амма Ибну ХӀажарни эзаса вукӀан толин жинцайилан. Осги данде хъваду Ибну ХӀажар вукӀи гӀеларищин абун, гурищха? Хусусан Нажмуддин цуничаз капур авуни? Я. Цуничаз капур авуни? РагӀа нужер капур авунилан? РагӀичӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀала, щиб гъолдаса мурад, кинаб гъолдаса мурад, щиб гъолдаса мурад, гъожа нилъеда лъазе ккола. БичӀчӀулеб гури, кӀала цо жо абураб гӀоларо, куфруялъул масъала, ШагӀранияс хъодулев чи кафур гьавураб махалъ, щибила кколеб? Дуца гъосул боцӀиги бахъизе дозволить гьаби, бегьизаби кколила, гъосул гьарурал лъимал къватӀулъа рукӀиги магьари лъугьуларелъидалха, чӀвазе бихӀ хӀалал гьаби, гьеб кинаб жоялъе хӀукму чияс кьули бигьаго? Кьулия кьулариле? Кьуларо. Гьеб мун нилъеда лъазе кколеб жо. Общий куцалъ ихӀсаналде инкар ккве, гьеб масъала бу батӀая масъала. Общий куцалъха. Амма гьав фулана устар вуго, гьав гьечӀойин абунани, жакъа къуялъ бусурбанав чиго хутӀуларо. Гурищха? Бусурбанав чи хутӀуларо. Гьеб бакӀалда кӀалданде вачун жив-жив жинди-жинди жо гьабулев вукӀа. Жинди-жиндир иш гьабулев вукӀа. Цояв дунго къацандана, дагӀбадана, мунагьал чураги досул цӀаларав чи дов вучӀо, куфруялде цогидав гӀунтӀизавулав. Неца гъосда абуна, цо фуланав лъикӀав чи довин цевехун вукӀанин, доб дуца бицуйла хъал. Эдиматани дов чиясул лъимал къватӀулъейищин кколел, дов живго капуравищин вукӀарав, цевехун кинавин вукӀарав, суал кьун неца гъосие. Кьезе бегьиларищха суал? Дирги ишкал тӀазе ккеларищ? Ккеларилаха. Дов кинавин вукӀаравха? Дов пуланав лъикӀав чи, гурищха? Цевехун жив дуца бицулеб дова рахъалда вукӀара. Дова рахъалда вугев гьарулгин судал лъималги, дова рахъал вугев маха вугин пулан гьимал, дов дуехун кинавин вукӀара. Ил нахъеги абулеб, куфруялъул масъала муцӀби къанте, лъугӀанацин. Куфруялъул масъалаги, такфиралъул масъала, цӀар тӀамиялъул масъалаги гӀандие дуниялалъул рокъоб рихараб жо щибго гьечӀо. Гьеб кӀиябго жо буго гьаб уммат кӀалауркье ккезабураб жогиха. Куфруялъул масъалаялъ умматалда жаниб биял гӀодор ретӀуна, тӀалакъалъул масъалаялъ эбел-эмен чӀаго ругониги ятимзаби гӀемер гьаруна. Гурищха? Гьебмаха гъол лъимал лъугьана, цинги цуял наркоманал, цуял гьал, цуял гъол, цуял дол, махӀ царащинаб жо гьабизе, хутӀарабги накабазе ккараб уммат гъолъ нокдауналде ккезабуна. ТӀоцебесеб къоялъ нахъе вуха. ТӀоцебесеб къоялъ нахъего ниж гьеле данде рукӀин, жакъаги данде рукӀин. Куфруги тӀалакъги абураб жо дие мадугьалихъгицин рагӀизе бокьуларо. Мадугьалихъ, нужееги гъо бокьуге, бичӀчӀулеб гури. Аз дол кафур гьаруна, доз ал кафур гьаруна, лъабабила къуват бачӀун цоцадехун ищтӀана, дол бои без правилалда, судияс рагъизе тӀамулел гӀадинан, бидухъ рана, дура залалъул цоялги рукӀана, энергетический напиткабиги гьекъолаго, бей мага, бей магайин ахӀулех. ЛъикӀ букӀулеби? Я. БукӀулия букӀулариле? БукӀулар. Гьеб жо, вариант гурукь. Гьедин нилъеца общество гӀуцӀцӀулар. Гьеб жо лъалареб жо гун жеда? Нужее къваригӀун дица бицулеб жо якъинго, ал-Имаму ШагӀраниясул, ТӀабакъату ШагӀраниялъул, цебего букӀараб багӀараб нусхаялъул, 13 абилеб страница цӀале, гьале гьадин мудуба хъван гӀараб куцалъ. Ал-Имаму ШагӀраниясдаса цӀикӀкӀун я дида лъаларо, я нужеда лъаларо. Лъалеви? Я. Лъаларо ма лъалез хванеккис ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ЦӀа баянго хъвадулев. Хадубехун хъвадулев. Ва ин зада къала, жинца абуна, лаббайка, ва сагӀдайк, тӀадехун цӀикӀкӀизабунех. Вал хайру куллу биядайк, хайр лъикӀлъи кинаб духъ буго. Ва рагъбау илайк, хьулги дуде, БетӀергьан Аллагь. Ай, биядайк абиялъул магӀна, нилъеца Аллагьасул хъати кьинабуни хъат магӀна кколаро гъолъе, бичӀчӀана гури. Гъоб ккола Аллагьасул къудраталъулъ бугин абураб магӀна. Аллагь нилъер гӀадин хъаталги ругев, нилъер гӀадин малъалги ругев, нилъер гӀадин бетӀерхъалги ругев чи Аллагь гуро вуго. Гьеб нилъее лъазе кколеб жо. Табаракаллази биядигьил мулк абидал, жиндир къудраталъухъ кинабниги мулк бугев. Гурищха? Цо-цо нахъ рачӀарал халафаз таъвил гьабула къудраталъулъ абураб магӀна. Салафаз щибго абуларо, биядигьил мулк, Аллагьу агӀламу мурадагьу. Гурищха? Жаниреги лъугьулар. Амма халафаз магӀна гьабула, гӀадамазда бичӀчӀуледухъан, Аллагьасул къудраталъулъ абун ще, салафазул заман гурелъидал гьабуги, гьав заман буго атеисталги ругел, либералалги ругел, демократалги ругел, буржуазалги ругел, гӀемеру чи жуба-гъубара заман, гъоб заманиялъ гӀадамазда бичӀчӀулеб букӀине ккеларищха гьабулеб магӀна? Амма ал-Имаму Гъазалияс таъвил гьабула ругъов салафазул мазгьабалде ула, салафавлъун вукӀара ал-Имамул Бухарияс таъвил гьабулеб бу, гьединго цугу-цузе таъвил гьабулеб буго, гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьенив жаниб дагӀба щибго гьечӀо. Ани, вал хайру куллу биядайк, ай кинабго лъикӀлъилаха дур, цинги къудраталъулъ бугила, БетӀергьан Аллагь. Ва рагъбау илайк, хьул дуде буго. Лаббайка бихӀиджатин хӀакъан, тагӀаббудан ва рикъан. Цинги, Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин ва гӀала али МухӀаммад абун. Ар-рабигӀ, ункъавила, иза ингӀакъада ихӀрамугьу, ихӀрам гъосул буцӀцӀидал, юстахӀаббу, сунналъула, ан якъула, жинца абизе, Аллагьумма инни уриду ал-хӀаджа, БетӀергьан Аллагь, дие хӀеж бокьун бу, фаяссиргьу ли, дуца дие гьеб гьабе. Ва агӀинни гӀала адаи фардигьи, гьеб тӀубитӀиялъе дуца кумек гьабе. Ва такъаббулигьи минни, дуца гьеб дидасан къабул гьабиялъе кумек гьабейилан. Ал-хамису, щуабилеб, юстахӀаббу, сунналъула, тардиду талбияти, талбият жинца такрар гьабизе, лаббайк фи давамил ихӀрам, бухьун вугегӀан заманалъ. Но жакъа бугеб хӀеж буго интересный хӀеж. Интересный хӀеж. Нужги хӀежал рукӀан ругичӀи? Киналго нуж хӀежал рукӀан. Цо лаббайкги бачун цадахъ къапилума кинав балагьулда зухъадина? Балагьулари? Я. Балагьулелъидалха, цо батӀияб жо гьабулеб гьадинах. Просто гъоб хӀеж сверун буго ресал рукӀиялъ. Гьанже Маккаялдаги Мадинаялдаги гьоркьоги поезд хьвадулев, сагӀатал жан щулев дуре нахъе. СагӀатал жанихъ. Ресал рукӀиялъ, гӀадамал сверун дагь-дагьккун динияб жо жододаго жанибгицин цо батӀияб жолъун бихьиялдех. Ниж 2007 соналъ хӀежал рукӀан, домаха букӀара жо неца бицун жо, лъаларо гьанже цо хисун лъугьун вугищ дурайила, долас хал гӀемер заман аралъидал. Амма лаббайкги бачун цо къапилугун киного балал цо батӀияб жоялъухъ гьадинах. Цо батӀияб жоялъухъ гьадинах. Нуца халабе хӀежалдаги рукӀун, хӀажизабазул гьоркьов лаббайк бачунеб маха батӀаяхъе балагьиялде иш ккарама, цогидаб жоялъ иш кинха букӀинаро. Цогидаб жоялъ иш кин букӀинаро. Цинги гьедин жо гӀемер буго, аб дуниялалъ жиндирго жо гьабичӀого алъ толаро. Дуниялалъ жиндир жо гьабичӀого толаро. АсхӀабзабаз абун мискинлъи хӀехьанила, бечелъи хӀехьезе кӀвечӀинаб. А хӀежалде рачӀарал чи нагагьлъун лъабго койка ккани гостиницалъ жан дагӀба дуйлуго жинца кӀиго бугелъул кьун ан гӀарац. Гьа, техават лъабго ккезе. Гурищха? Те букӀизе. Мисалалъе босани, кӀиго буги ас кьун букӀун батани, лъабго гьабун батани, гьа, гьеб мекъи тех. Гурищха, гьеб мекъи буго. Ас кьураб жо букӀизе ккеларха къутӀи. Гьа, нагагьлъун лъабго батани, гьанже ав дагӀба дунин абун. ЛъагӀалица ав дуваги вукӀизе гьечӀох. ДагӀба дунин абун. Гьеб дагӀбазе ккараб жо бугев гьуниб жаниб. Гьанже нилъехъги бале. Бангладешалъул чиясухъги бале, дов Индиялъул дома-хъала, добра хъала вугев. Цо диналъул вацас цинги бицулеб отделалда гъуваха хӀалтӀулев вугев, жив хӀежалев вугеб махалъ. Гьадаб мискинаб Пакистан гьадаб рахъалъул чи вукӀанила дова, хъизанги живги васги гьитӀинав, нухда палаткаги чӀван. Гьагъав чи хӀежалев вачӀун вугоан минаги бичунха. Ще, очередь щвараб мах инчӀунани, 10-15 соналсан кӀиабиз щуларго букӀун. Минаги бичун, палаткалда вугоан гьав чи нухда. Гьагъав чи пулав бусизе индал, жиндиего хъизамалъеги гӀараб къаде квенги бусун вачӀанила гъав. Жинца гъосда абун, ягъари, дур ресги гьечӀин, къасиги букӀин, щай дуца гъов бусичӀебин абун. Гъос абуна, жинда гьаб къад кьурав Аллагь жиндие къасие кьулин. Къад кьурав Аллагьас къасие кьулин. Нилъерал уйла дуре. Гьадинаб начӀуйла щущан лъелъ. Гурищха, порцияги бусун. Машина кьабун цӀун букӀинебила. Жиги-жуги нижедаго бихьараб буго, кольцоялда руго цуялха гьан бакъвазабулел. Нилъераз. Я, вац, гьанже нилъ, гьанже доза данде ккун, дозул мискинлъиги балай, нилъер ресалда рукӀиялъ валай. Нилъ Сириялда ругеб махалъ нижеда кколан цӀакъаб жо рекӀеде. Студентлъун вугеб махалъ, ясго гӀагарлъи гьечӀеб, я нахъаса мамайин абун пачкаби долларазулха цинги битӀизе бечедал эбел-эмен гуреха нахъа мунал чурегин. ГӀарабас къватӀиве гъуни, доб цинги бищго мискина ккураб рокъи дос къватӀиве гъунани ине бакӀи гьечӀеб, лъехъ кьезе ккулеб гӀарац, цохӀо гьава букӀан гӀарац кьезе кколареб жо. Пихъихъ сундухъ кьезе ккулеб гӀарац, валлагьи, кколан рекӀеде чанги. Унго Дагъистаналдаги вукӀун магӀишаталъ ургъел гьабулев чигоха вукӀуладайинан. Дагъистаналдаги вукӀун, валлагьи, кколан, Дагъистаналдаги вукӀун магӀишаталъ ургъел гьабулев чиго вукӀуладайин, тӀукӀа жо гьечӀониги цуя, цо къватӀиве гъунигиха, гурищ, секциялдаса, ягиха цо рукъуса, цугидасха, цо эбел-инсул бугониги, цо рукъ базегӀаги ракӀ камурав чи гьечӀинха, гурищ? Унго вукӀуладайлин кколанха. Гьаниве щвараб махалъ, гьанив батӀаго батана, гьаниве щвараб махалъ, дунги дова гьоркьове лъугьараб махалъ, дидеги гъоб бахичӀо хутӀилищха? Гьелъ дол гӀадамал рихьунго нилъеда нилъ Аллагьас хьихьун вукӀуз лъалар. Аллагьас бихьуги нилъеда доза бихьаравха, бихьуги. Амма нилъ цӀакълъи хьихьун вуго, амма барзет гьарулев вугищин абунани, гӀурхъулъа унха, уже Дагъистаналъул агьлу, дица рикӀкӀуна мехтун бугинавха. Мехтун бу Дагъистаналъул халкъ. Мехтунха. Нужеда гьеб лъала, цинги дураса дуг гӀадамал рихьараб мах. Аллагьас нилъее мехтел кьугеги, вац, рукьуца мехтарого вигьулин абула, цинги гьаракьелъ мехтарого вигьулин абула, гӀарцуца мехтарав чи вигьуларо рухӀ бусун гуроних. РухӀ бусунго, яги тухтерас дуд диагноз лъунго руго, квешаб унти буха, вац, дуде анкьиясан гъуламунинав. Гьеб махалъ гъосул лъугьула кутакаласан хӀинкъарав, сахаватав, вара-такъва бугев чи. Гьеб махалъ садакъалъе бамачулев. Ну, поезд ушёл гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда нилъ щал абун лъазех. Нилъ ккола Аллагьасул лагъзал, нилъер Халикъасе мутӀигӀлъизе кколел. Гьелъие нилъеца хӀаракат бахъизе кколел, дица батӀалъи гьечӀо, нуца батӀалъи гьечӀо, нилъеца нилъеда сани тулев, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.